Mwanjwa humo rigarari gukorera abamenyi korwa ase bunge ya machaga barabu abo balense yabo manyikate bra machaga barabu consultative forum nigo besokire na gukwanira etaro yo muraibwense yorobiri gochaka ikigocha ase orogongo rwagusi nigo bamwariganirie ase chinsemechi ya machaga barabu elidanya kabaga kubanekalia emirobiri aho yamagendero ase chinsemechi Emana yefugufuguye nasenge nchonga iko tuachire toigure nga president ngochere yabere confirmed tarehe 29 nwale gusi agotari constituency ito Jones kianda ase yaito ere yemo yabo igo twatebire nga karibu sana president yaito William Samoei Ruto na governor yaito Simba Arati goto sabe president una baminto batebire ekarago cha na into ikebo machoga borabu ekogera intu buna baraya ba totarachorwa lakini tokora abantu baminto igotogota nge president you are welcome ochiche koremete ne viongozi barimo gocha na barabu chief whip governor mochiche no bare mubwesi igotogosabanga chidaraja cheito ari esichi atigarerete daraja yari okindo ikoni daraja Kenyenya daraja koendo cha baka ikine kidaraja chiagarira abana baito bagure abantu baumire ngakiembura pare kogenda magenje tiri gweteka togosaba ka president yegocha etuwe Kenyenya etangasira abantu baminte binte no morembe epare yirande iyo nyanja yete yabere kape yani yatakire beri carpeted so we are requesting ogocha ntuntumu welcome tikusi uno murayi to bwese yelira bali ya Kenya Bono gaki president karibu nande karibu sana usi na mono buna machaga borabu otokonye chipara chito chisaregete chiro ntobwati abangine bagotweru abasaya baito bakomunyoka mongo 10 baro sire chipara chimbe gaki karibu president oyo minto Simba karibu toletero murayibo machaga borabu na intu atu amagenderero chichiro chito chirabe abangina barare batiko na kwibukera matobe administrative units chetu chia rwetu chi sub location chi division na chi location ebinte bikagocha atoe elinda abantu baito na babo bencho ina matunda yoburayi bwange asokonora services namba ibere etogosaba chi police chetu for example a police regional police yankwa gasyo ekelbokya mobera togosaba ebeku echake togocha ntogwate chi police station chetu muna bono magena police station togosaba yaga chubuya na ande egwegari tokogenda magenche police station ehagachu ebunegari na Kenyenya yaiteye buchigari chinde arabu tokogenda ase mogonga market patrol police base elinde abantu betonyore service etauni ya mogonga cosmopolitan ebwata abantu abange